kwamba nimefunguliwa. Unapoota uko kwa banka na umepeleka gari yako vizuri sana, haijalishi uko na gari, haijalishi hauna gari, haijalishi hauna kibali cha kupeleka gari, lakini unajiota kabisa unapeleka gari. Hizo ni ndoto. Unaweka gari yako kando, unaingia kwa banka, milango inafunguliwa, yani bila kuzuilika. Kumbuka umekumbukwa, na hakuna mlango wote ambao unaweza ukakufanya wewe ukarudi zero. Mungu amekukumbuka. Mungu amekukumbuka. Milango imefunguliwa. Hata kama hauja kanyaga banka toka uzaliwe, utakanyaga. Mungu anaenda kutenda makubwa kwa maisha yako. Watu watabaki kushangaa. Jinsi vile milango inavyofunguka kwa banka, ndivyo watu watakavyokuwa wanashangaa baraka zako na ushindi wako. Unapokuwa unaota sasa, unaota uko kwa banka lakini uko uchi.